Nijangkar bianglong wotat langso hitie longkar litang dipendra phangcho phan kachikimopon. Nijangkar bianglong wotat langso police station ke palo chentong ronghang karbi arong asar lunse rongphar amikar karlitang dipendra phangcho alanglike inu tata mobile chowek chot pensi ahe marit apiso aso chubochelo. Lason si bangatum karlitang dipendra phangcho phan tata mobile bhara chohang ponlo. Hala tata mobile bhara chohang ponatum ke kanghu aharmu ke ponje phansi ke bor ipon. Bangso jong ulukunchi outpost arai kom sai khiatum birta long dunsi adima klong pali dunsi nep ingnang pon edlo. Lapen puthol wothat langso police station alongsi 1 to detlo. Ako hadak pen Hamren Central Jailan pon thusi kopai ke lang no pen ajok matijong ni phai kre ke thom ajo jelo por phai hinira achitim apor alom apran damjuilo. Labang so alam aputhak Nijangkar bianglong SP pen kaningje pon ke ajo anchodet pen mekejang po pohut Chiti malan kachihing pona hutsi men ang hopen ang pibang aret ajok Hamren Civil Hospital along pondetlo sitami un edet si apran damnang koklo pusi nang pachini dun Hamren pen sar imtiron tike news Liman Sanjay Sanar nilida ko bathalang so Tatamobile Association Driver Association Secretary lo Tangte alabang supini thangcho sangopu apran ke damjoi labang su puthak na tum driver association hen pen a copy si ki puji la pen ke koson men se alangle apran ke damjoi apran ke dam nang jui atheke ke dam tang bang tum bhara ke hangpon masi bhara hangpon lo langli bang ke dun jui la ha amat haladak la puson si podun lok la kang huak ke so son si hadak bang podun lok lo masi la driver bang thang chi ne ko ma dak le rock si alang bang ke mek yang lot son police tom si alang phan kang thur chu son ama si lang so du san yang ta adem ta ala singdoloi along ma rong so tom si alang phan police tom ulukunchi police thana tom berta ke pi ko ma si ada ulukunchi police tom bang si ada nep don check lo ma si dak wat thalang so driver tu ma Uthalang so gari penak pasi ladak sinang transfer ladak one dead lo. Dak one dead pena phir ladak rong ke theng ke chokret lo ni ko pilo ne ke chini nde lo masi dak pen gel ke pon dead pen 30 minute baksi dolo pun minute thong ke baksi dolo dak amat dak pon dead pen ke kisu bang sikrut lo pusan jido sita ladak uthalang so medical check up ladak ke normal lo sita hadak pon dead pela gel long 30 minute thong ke do dead pen ke kisu sikrut masi la tum kisu da serius ubu sita akai lo bang pon pedalo civil hospital Hamren si pon lo sita hada bang ke un edel masih alangli bang cewoju lo tangte alangli cewoju puthak na le tum driver association hen pen a copy si ki pudam ji mate hala alangli ka pamote kang a chor asomar apum aphan na le tum hin pen copy si ka matha dami mane sarkar han copy si pachini ji nele tum muheta ahem paleg lo mat bihek lang somar jinso me ningduk me nele tum ke tek long ben na mekri buprop lo tapi nele tum association na hin pen tame asap soet ningkang sampen pejir dam lo sang emek lapen paisa ta sapsu pejir dam lo lasi nel tum sarkar hin phan kechuning rile de alang le tum phan compensation ke telong ji lapen akhirap ki pg lahaya so mara phan komat sinon ke lang ma alang li driver gari cuwek jot pen si apisu aso cepang reng lo lasi non alang le tum komat si ke lang alang ma labang so ke nel tum association hin pen sarkar phan masih ya tum phan kechuning rile alang tum phan akhirap ki pg phan se chuning rile Oke, karlita mate non hat arong cewai hancho sango apiso men mate asomar bangko an apai do lepen apiso amen kupila. Sikam sipi Sika hansipi lepen asomar bang pli pemutika pinso bahini allo so bahini biak hak lah. Alang li rong non ke do bami kodak lah. Rong par rong. Dak rizab. Tangte alang li non cewai gyu lage komasi kicok ti sang lipdam. Nili kecok ci bang kudam lo putra kamat hateng te polis unda kecok ci do mapu. Lapan kecok ci do kok lo pusita lapan ke theng cok pen apran armuder an ke claim ke denang ji palo. Sama colo ke. Nili tum association lain ben aku putar kechining ritula fully investigation kuri pamin nang ji ladak alang tum kopia posi pan sa apran armuder ma labang ke nil tum da investigation kuri pening ji pusin tum kecik ding tum pachuning rilosiam yam tum khanta. Tangte karbang lo tamar konsur panjang se kupine akirap pipe ber nang hitum kaje song son padu. Nili tum kaji song padu tukok li padu nangkok ko jong si akirap long le pula tangte. Nili tum boy thalang soalo ningdu ka chepaklang nangkok alam phe bangala pohilo patumi dik apor malom hala dak nili tum
boithalangso Tata Mobile Driver Association along alangli Jitenro phangchu alangli apa bawi pin adai awi pin pen alangli jongdat chot amunit gari chosolai chot pen selangli apisu aso panchipang rangilo lapen lasoar ni bangke koson pelone alangli ta ako pai tagelang no lo amasi bhara hang pon lo bahala so bhara kidu na joine alangli halada bhara ke hang pon tumbang koson one ke klema bang la na bang chini de lo sitam alangli bhara ke dun pen halada ki sung che tongnang kok lo lapen halada alangli tum law and order tuma kanghu pusi bondai pon lo la so kanghu puka bondai pon pen halada ulukun chia outpost salong pon de lo haladak ejo bi lo hadak ke chok ke theng pen lok ajo ta ke chu long lune ki jun long le lune la pen haladak dak boithalang so area gari pena potsi ulukun chi ben dak nang transfer lo boithalang so lo ladak ejo bi kok lo ladak ta ki bita ko son lone kadok we public tum chini dunde am ta ke pipe lone han ta ke pipe lone lang ta ke pipe lone ladak pen hamren pothai thu lo lapen hadak hamren jela long kele pen alang litum law and order atum nang thana tengke amena sigi thipu sipu mege jangalo musuri kachi hingamat amena masigi thipu sipu sita nili tum driver station pen ke jong dami bange amena le koson sigi thipo lake amena legi thikali lapen labangso a phangcho sangho apran ke dam jualong ke Assam police mate law and order tum ta adai du pusinil tum jongpon thipji lapen laso apang cho sangwa apran ke dam nangko apran ke dam juya along bangke Karbi Anglong arat apanta hamphang asong doan apanta nili chuning rilo Karbi lo charli asong pendang lo lapen Karbi Anglong tumas council kachari apu atum sitame asap sop adai do punili pudamia bangke athema ladak ilitum area long law and order atum kalili kalang lang ta bondai ware lo la som si non ta thegram long lo non he jong la so phangcho sangho adai ave pin me sa pran dam nang ju lo la si la bangso aphangcho sangho ahe ma sora tum aphan ke lili ka chuning ri ja Traditional Medical Sub Institute mate Homeo Health Science Institute Parku Pahar along ta kibipon Matijong ni phai krip lisuri ni rang ko dahini ni Traditional Medical Institute mate Homeo Health Science Institute kibipon aputhak Dr. Vidya Singh Be Managing Director Alangli Pen Karbi Anglong Arada Phan Lamthe Chipaklangpon Dr. Vidya Singh Be Alangli Homeo Medicine mate Homeo Health Science aputhak RGD Klui Pen ke claim pon bom pangbom si Alangli Pen isi Karbi Anglong Arada Phan Birta keme ke pangdak ponason Chipaklangpon Alangli Homeo Medicine aputhak ke research pen kelong ateng pen Karbi Anglong arlota dowai chepador plu pen dowai methang amat chiselam unpusi lamthe paklangpon sonsi kaprek akeso aphan phukeso pokeso aning keso aphu chorada keso singjam ke pasi arya keng chinglok lapen phirui sangman ke kor lahai hoi akeso aphan adowai ke methang Karbi Anglong arlopen kelong pon habit rikang thengpia the kuru siluka jok an sonsi kaprek abab amir lahai hoi pen dowai methang amat chislam unpusi pachini pon lason si RGD Klui pen Dr. Vidya Singh Be Alangli Homeo Medicine aputha ke research pen ke claim pon ka chepadu ka jok Karbi Anglong alongta Institute of Homeo Health Science Education aphan our side longpon popusi pachini pon lapen anparta Karbi alam pen traditional science kitab aphanta tokpon bomlo pusi pachini pon alangli pen ke thanpon ke Karbi alam pen ke chengsi science kitab mate dowai daro kitab pen si science kitab paklangpon popusi pachini pon labangso Karbi alam pen science kitab mate dowai daro putha ke tokpon ji aphan our side kelongpon ke Institute of Homeo Health Science Education and Ayush Foundation Gov of India tumpensi nang cherap dun lo mate permission nang pipon pen longpon lopusi pachini pon de huri pen amo singti tike news haikuni November achiklo tarik ner kep boithalangso punja hidi pialong lasi labangso Karbi khe phan labangso ka panang por labangso entities ingpu ponlo akonon labangso ingpu det pen aphi Sosang danta contingency hawara long tame dak parku bathoi rong hangarong lapen timung arong labangso dakalong elong adim sinil tum labangso non tong sikot ben
sekelangi phan labangso ahem thik lo lapen ke non tum parko ba thoilong BKB high school ME school ba hawar pen chenglok ke do ka be a philolong nil tum langdam lo non abang ke kaching thur the pinangan thaklong oposi nil tum non matha ponthulo parko balong koson si khe phan kang thur ponjima punil tum la si prapjin pen labangso awareness ki piponji pen chenglok nil tum non wangji aning tarik krethra ka bangil tum labangso traditional labangso medical institutes labangso kangpu ponji phan karbia khe phan aman ki the dung labangso banglili doanarat phan tame nangchetu nangcherap dun ji phansi nili chuning rilo nansi lili pini karbiang long hamren lapen khe doan phan nili labangso chuning ri lam the lansi kangtong parko ba thoilong dak ronghang rong labangso Homeo Institute and Health Science Education Patirpi Ponsi Karbia Khe Phan Inglong Long Kedo Dawai Rikang Renui Pencheng Lok Thingpi Athe Thai Hui Pen Phuso Pokso Lapen Iri Ekeng RFP Ka Cheng Lok Punoi Phirui Sangman Karchu Ke Kor Punoi Keche Pame Un Adawai Dokok Labangso Kiri Long Ajoine Pen Niltum Pini Labangso Ayut Foundation labangso health labangso science labangso education niltum karbi alamben labangso ke than ponji science labangso institutes kangpu ponji phan niltum kachi sikdo tasi niltum non kitab tangtelang sita niltum labang mo iltum khepi karbi hempu mukrang puilitum jongsi chipu iltum jongsi aprang gedam ji lang pulote karbi anglong long iltum akhedwans tame labangso institutes long cherap cheto dun nai phanili chuningri lapen parke karbiang long long ke thek ding do tum ke thexer logo charli resoi jang phantanili la chuningri glo ilitum science mate labangso education aputhake abang khutin simtame labangso bidisore lapen lam kache than nai phan bangke kenangso lasidil tum damtang arong hawar kele anabang nil tum labangso awareness people lo kuru siluka thilu lapen to beru eso jo anso lapen ke kapre ka dawai do phurui sangman ki kor asontin dawai labangso kachini bang puda dotang lo lapen abang phu dawai ta rithek lo lahai ke do ka nil tum research dam aphi ne tum cheng wise cheng sai pensi pinpo hawar chinthong hawar lapen ke richo karbi along da humri dam lo alang li enusia teng bangke karbia khai ke dawai khu pokso pen chenglok an partame repi ke chenglok pen chenglok singjam pasi lahai hoi bangke karbiang long do petapot ili karbi hempu mukrang khai pi pot chepador unai alang li hirjumi niltum phanang pidun taso teng siji damtang phaikuni November achiklo tarik ner kep boithalangso punja hidi pialong lasi labangso karbia khe phan labangso ka panang por labangso entities ingpu ponlo akonon labangso ingpu det penapi sosang dan